Joyride. Awen, isu nga dati ket initiative iti Mint. Ito ket inaya banda kami. Ket may midinengeg iti proposal iti dati Joyride ket makita mi met nga dagiti tricyclean ket positive met dalang dagiti may nga adalan to ti sangguniang panlalawigan dagiti boundary franchise da kasi ti franchise ket territorial lang by kada LGU lang iso din na magkutay iti LTO no amo tayo met nga hanga may parit iti magna iti national highway ngem imbagamit ni Apo LTO tatay nga aw met ti alternatibo nga dalan ti tricyclean iso nga may palubos latan. So, kano ti na mga naka-implementar na ba dito? Bale, maadal pa lang kasi medyo agadarigiti legal nga banag nga dapat nga maadal pa. Lalo DJ panag kasi dapat ada concern iti LGU DJ di prangkisa da. Kailangan nga di prangkisa da mailuklukay basi. Mailuklukay nga mabalinda nga rumwar. Wen, rumwar iti jurisdiction da. Do kung namet digiti tricyclean tilawag iti ket agi mahayran da nga mapandi pagudpud. Wen. Wen, kung namet ni taga lawag ita ket uray ni taga Banggi pagudpud ket mahayran da met dumanon da pay batak. Iso dagi iti angem diya at their own risk at legally maiparit talaga. So nga napindas iti plano iti Joyride kasi hambet nga maksayan di plete. Di lang kasla kuma agkwata di apps da at talang convenience fee na ti makunada ta is 45 pesos. Siyempre, di convenience ang kita mo mabaybayaran niya. Selak tutudog, bagbagyo, may nakapick upin, di balayon. Kasi siya, iso nga kasi di Manila dati na. Kaya napindas dati. Handag pila. Nung nakapila man, siguro, mapalin na ti agiskipen. Kasi damit, kasi di nga apps da, no sino di ada di asiday. Kada di pasahero, isot to. Wen. Tilang concern tatay nga na ibaga, di na damag. Apo bukal laso, di may isang prangkisa, 5 ti driver na. 5 mang drive. So, kasano nga i-control iti apps di kasi baka kung data tayo, baka no di member nga Joyride. Kapot ay isot asid na kitong na. Isot inusar na panintuloden kanada. So, lagi kung met very strict met damet maduktalan nga ag-violate, makanselar di membership na iti Joyride.